Aengx buangh mbuo mienh muoz yietc nzunc oc. Ih hnoi yie mbuo daaih tengx heuc jienv yie mbuo nyei mienh muoz daaih buic gong gaeqv nduov biouv. Ih dangh yie oix ziux deix bun mbuo mienh muoz caux yie mbuo mangc nziaauc oc. Naaiv zanc yie mbuo dorh cie taux naaiv an jienv naaiv liuh hlen, liuh naaiv, deix liuh naaiv oc. Naaiv se ih hnoi se tengx yie gaeqv wuov dorh jienv wuov norm ga'naaiv cie daaih tor naaiv. Dangh mbuo mienh muoz caux yie mbuo mangc yie mbuo gaeqv biouv nqa'haav nor oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Dangh yie aengx ziux daaih borqv jienv mingh. Ov, dorc aac, hmuangx meih heuc yie mbuo ziux bun meih mangc gorngv yie mbuo ziux oc. Naaiv, ih hnoi yie mbuo camv deix nyei. Naaiv nor taan jienv naaiv. Naaiv deix naaiv nangc siqv ndor yie daaih zaih deix mingh ninh mbuo gaeqv deix siqv naaiv. Yie mbuo oix gaeqv gauh siqv naaiv cingx. Hitv mbuo gaeqv gauh siqv daaih oc. Naaiv camv dauh nyei oc. Ziux deix hmien cingx aeqv. Yie mbuo buic gong aac. Meih gorngv daaih nyungc bun ninh mbuo muoz-doic muangx fai? Ih zanc gorngv. Meih gunv gorngv maah, maaih haaix nyungc nor, naaiv ga'fei hnangv nor deix la'haic meih gorngv diqv dien. Yie buatc ih hnoi mv dauh gorx, mv dauh youz nyei ga'fei naaiv gengh gitv youc gitv youc hlo aac. Yie mbuo gaeqv gengh zien haic. Naaiv ninh gorngv hnangv nor, naaiv gorngv gitv haic guai ninh gorngv. Mingh camv dorngx aeqv, mv nangc maaih hnangv nor. Ninh gengh ceng aqv, ninh gengh tengx ceng yie bun yie orn hnyouv bun yie cong yaac. Se ndoqc duqv naaiv hnangv. Maaih dorngx baav se gauh maaih, hnangv yie mbuo mienh se ndoqc naaiv maaih. Ov, hnangv nor laengz zingh meih gorx camv oc. Naaiv ziux deix douc nyei daaih dangh yie gapv jienv bun mbuo mangc oc. Naaiv mbuo gaeqv liuz maiv ngaanc buov naaic gaeqv nzengc mingh. Baac gaeqv siqv wuov deix, dongh siqv wuov deix yie mbuo mv gaengh gaeqv. Yie mbuo maaih siec hienc doix mienh ih hnoi tengx yie gaeqv oc. Yie gaeqv biouv daaih hnangv nor oc. Zanc yie mbuo tor bienh faaux jiex liuh. Naaiv gaeqv an jienv naaiv jauv, gaeqv yaac an nyei, mbuo siec doix mienh. Gaeqv jauv faaux jiex wuov. Jiex guaaic zorng jiex, deix maaih deix jiex. Yie mbuo nyanc lorqc aanx aqv. Gaeqv biouv, ih hnoi mbuo gaeqv biouv, yie mbuo nyanc lorqc aanx aqv. Deix zungv mienh muoz naaiv. Maiv nyungc lai, lai dongh deix naaiv oc. Maaih mv maaih lai mv baac maaih orv deix nor. Mbuo mienh muoz mangc gaax naaiv, mbuo yiem wuov jiex mbangv nyei mienh nyei, mbuo zieqv duqv nyei oc. Mv deix mienh muoz doic naaiv. Dauh mienh zieqv duqv jiex loh. Naaiv mbuo Việt Nam mienh hnangv nor nyanc lorqc aanx, yie mbuo gaeqv biouv. Dauh naaiv m'sieqv dorn, dauh deix i dauh yie nyei oc. Deix naaiv mbaih jienv deix biei hmuangv naaiv, yietc zungv yie mbuo biei hmuangv, yie mbuo i biei muoz naaiv, buo muoz naaiv. Wuov dauh maaih dauh auv junc gorngv, gunv ninh gorngv ninh maiv auv go. Mv deix naaiv yietc biei hmuangv, i hmuangv, deix i hmuangv. Naaiv daaih yietc doix yietc doix nyei oc. Naaiv ninh mbuo mv bun lengh guai. Laengz zingh mbuo. Hnangv nor, laengz zingh mbuo. Laanh li zoux duqv mv duqv baac ziux deix dien mbuo. Ninh mbuo gaeqv dormx jienv naaic naaic. Mbuo zaangh jienv mbaanc naaic, ziux dien nor daaih borqv jienv ndau. Hnangv? Mv saah naaic, njang hnoi cingx hnangv baac. Hnangv. Njang hnoi aengx longc mienh. Naaiv yie mbuo dorh biouv bormx jiex baengh daaih an jienv jiex liuh. Liuh naaiv oc. Naaiv dorh biouv faaux naaiv daaih. Zanc naaiv ziux deix aengx borqv jienv bun mbuo mangc. Yie mbuo mv gaengh pui. Yaac hnoi yie mbuo aengx longc wuov maengx norm ga'naaiv wuov. Longc ndau norm naaiv, norm ga'naaiv naaiv. Norm ga'naaiv naaiv. Zorqv norm ga'naaiv hatv cuotv, hatv zoux i maengx daaih. Huv daaih pui ninh singx siepv mv zeiz nor pui, pui lauh haic. Mv haih nqaai. Naaiv mbuo pui jienv naaiv baengh naaiv. Zorqv maengx norm ga'naaiv tor faaux daaih. Mbuo gorngv heuc cie juatc nor, mbuo duqv mbuo haaix norm guoqv maaih mv maaih beiv. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc cie juatc nor. Naaiv tor faaux daaih. Njang hnoi yie mbuo zorqv norm naaiv dorh mingh an jienv ndau norm. Norm se haih njomc, ndau norm mv haih. Dorh norm naaiv, norm naaiv daaih yie mbuo dorh mingh an jienv ndau norm dorngx naaiv, zorqv norm guangc mingh. Norm ga'naaiv naaiv guangc mingh. Norm naaiv yie mbuo baeng wuom an jienv ndiev naaiv tor wuom faaux, cie wuom, cui wuom faaux mv jiex daaih hietv, hietv ndau deix ga'naaiv ga'fei kuotv naaiv. Ziux naaiv daaih borqv jienv. Yie hnoi yie ziux wuov deix wuov oc. Borqv jienv wuov bun mbuo muoz-doic caux yie mangc guaix mangc hnangv yie mbuo deic-bung zoux nyanc hopv se hnangv nor. Bouh mv deix ga'naaiv kouv nyei oc. Naaiv yie hnoi zoux nqaai daaih naaic gauh hniev. Zoux nqaai daaih mbuo zorqv nyim cuotv daaih nor ninh gauh hniev camv nyei. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Mangc liuz buatc hnangv nor maiv nqemh nor tov meih mbuo, yie oix loc tov mbuo tengx yie zatv nzangc siqv. Mbuo Việt Nam mienh gorngv đăng ký kênh wuov, subscribe mbuo maaih deix nyiec guoqv mienh nyei waac heuc subscribe. Zatv nor mbu'ndongx nyeiz fai meih mbuo maaih waac naaic zatv jienv waac naaic yiem ga'ndiev. Mbuo nyei Việt Nam nyei waac gorngv bình luận fai yiem ganh norm guoqv nyei mienh, ganh fingx waac yiem wuov Janx-Aeng fai An-gitv waac wuov mbuo heuc comment fai haaix nyungc mv bei. Hnangv nor, tov mbuo tengx yie. Laengz zingh camv haic oc mbuo mienh muoz. Tov ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. O mienh muoz, meih mbuo mangc liuz buatc nzueic nor, tov zatv norm nzangc siqv bun oc. Tov meih mbuo subscribe, đăng ký kênh ủng hộ yie oc, bun yie oc. Laengz zingh meih mbuo, tov ceix fuqv buangv nzengc meih mbuo dauh dauh mienh muoz oc. Laengz zingh camv haic.